Antofa Off-Road, descubriendo nuevas rutas. Una presentación del Fondo de Fomento de los Medios de Comunicación Regionales de la Secretaría Regional Ministerial de Gobierno, aprobado por el Consejo Regional de Antofagasta, CORE. ¿Cómo están? Gracias por continuar con nosotros y bienvenidos al segundo capítulo, la continuación del anterior de Antofa Off-Road. Por supuesto, entretenida la ruta que hemos hecho acá en la región de Antofagasta, en la costa, y estamos al ladito con la cámara que nos acompaña de Ensenada de Choros, aquí en la región, entre Antofagasta y Mejillones. Una ruta bien entretenida, pero acá lo ven, po. Los únicos que van a llegar son los valientes, los 4x4, y ustedes lo van a ver en Antofa Off-Road. Bienvenidos. Antofa Off-Road, descubriendo nuevas rutas, junto al periodista Gustavo Cabrera. Seguimos acá en la región de Antofagasta, llegamos a la Ensenada de Choros, está el Seba ahí arriba del auto, para que vean un poco el contexto de lo que es también estar en esta parte, bien ventoso por lo demás, pero es algo súper entretenido porque ahora que van a dar vuelta la cámara, van a poder ver a través de las imágenes lo que es la bahía de Giorgino, en esta zona bien alejada de lo terrestre en la región de Antofagasta. Y también está la Ensenada de Choros en Mejillones. Y estos son dos terrenos sumamente importantes porque además que es una belleza natural del cual mucha gente no puede llegar, porque hay dos formas: o se llega en bote desde Mejillones o finalmente se llega en vehículos 4x4 como lo hicimos nosotros. Y acá vean toda la inmensidad de la región de Antofagasta, nuestro desierto y también nuestro océano Pacífico.
dudas es uno de los espacios de difícil acceso que no estamos acostumbrados a ver, mucho menos acá en esta parte desértica. Lo más importante es que acá vemos que el cuidado del medio ambiente no tiene mucha relevancia porque es difícil llegar. Hay muy pocas personas que han venido a este espacio. También quienes ustedes lo están conociendo ahora, la idea es que lo puedan cuidar y también que puedan disfrutar de las maravillas de la región. Oye, mientras están los chicos ahí, está la producción y está quienes me acompañan, yo les cuento un poco que esta es parte de la maravilla de la región, porque uno habla de desierto, uno habla de estos espacios que en el fondo, a veces como que se habla más del ripeo, que hay mucha gente que mal utiliza estos espacios y que dañan el medio ambiente porque los autos pasan por todos lados, pero este es uno de los espacios en el cual necesitas un 4x4. Yo creo que si tienen uno, aprovechen de venir, péguense una vuelta, porque de verdad que estos espacios naturales no los van a encontrar en ningún lado. La diferencia entre desierto, mar, el tener también esta panorámica, porque pareciera que estuviésemos en otra parte del mundo, y no, estamos acá entre Antofagasta y Mejillones. Yo creo que la belleza natural que tiene este espacio, sin duda es algo que tenemos que recordar. Si vienen a darse una vuelta, ojalá se acuerden de nosotros porque es maravilloso este espacio del norte de Chile. Acá en primer plano les muestro un poco el acantilado. Acá estamos como bien, no tan cerca de la punta del acantilado, igual es peligroso. Me imagino que serán varios metros hacia abajo, pero vean lo maravilloso que es el terreno. O sea, es totalmente muy alucinante ver esto cuando tenemos nuestra gran mayoría de nuestras playas contaminadas, cuando tenemos también nuestros espacios que están ocupados como no de forma artificial, sino que ocupados por el humano, ¿no? Y que acá vemos estas maravillas naturales. Yo creo que es un regalo de Dios, y que somos muy afortunados de tener la oportunidad de llegar hasta acá, y ojalá que todo el mundo pueda conocerlo. Oye, en toda nuestra travesía, quien nos ha acompañado también es nuestro camarógrafo, volador de dron, Sergio Elgueta. Yo sé que no le gusta mucho salir en cámara, pero ahí está Sergio. Gracias por acompañarnos. Y nada, sigan con nosotros, porque si vienen más maravillas acá en Antofa Off-Road.
efectivamente seguimos recorriendo el desierto de Atacama, acá en la región de Antofagasta, en la costa. Y como ustedes también lo veían en imágenes hace un ratito atrás, las bellezas naturales. Vamos rumbo a Mejillones ahora, a través del interior. Pues vamos en el interior de donde no hay caminos, donde no hay nada. Vamos rumbo a Mejillones porque nos dijeron, ahí hay una empanadita. Vamos a buscar la mejor empanada de Mejillones en esta ruta 4x4 Antofagasta Off-Road. Y ahora, en plena ruta. Oye, camarógrafo, ¿cómo se mueve? A la cercanía de Mejillones, nos salimos ya de la ruta, llegamos rápido a la carretera, está mi compadre ahí también. Lo más importante que tenemos que hacer es esto, volver a inflar los neumáticos, volver a mantenerlos donde estaban, porque vamos a volver a la carretera, ya salimos un poco de lo que es la arena, así que nada, pues, a inflar los neumáticos y a buscar la empanada de Mejillones. Oye, quería mostrarle el fin de Mejillones, todo preparado, mi compadre se comió la empanada, po. ¿Y dónde está la mía? Mire, llegamos hasta Mejillones Oye, a ver, mostrémosla, porque esta es ruta off-road, pero también... Ay. Tiene... Ay, hombre, esta está buena, ¿o no? ¿Qué dice la cámara? ¿Que sí o que no? Ya, vamos a pegarle la... Va buena. Con esto nos despedimos de Mejillones. Y nada, pues gracias por estar con nosotros, por estar en esta ruta. Conocimos la Ensenada de Choros en la zona costera de Mejillones. También estuvimos en las cercanías de todo lo que es alrededor de la región de Antofagasta. Así que nada, muy contento, felices de acompañarlos y vamos a estar en próximas rutas en la región de Antofagasta, en Antofa Off-Road. ¡Chao!
Antofa Off-Road, descubriendo nuevas rutas, junto al periodista Gustavo Cabrera. Una presentación del Fondo de Fomento de los Medios de Comunicación Regionales de la Secretaría Regional Ministerial de Gobierno, aprobado por el Consejo Regional de Antofagasta, CORE. ¿Cómo están? Bienvenidos a otro capítulo de Antofa Off-Road. Literalmente la Ya. ¿Cómo están? Bienvenidos a otro capítulo. No, pues si no es otro, güey. ¿Cómo están? Bienvenidos a otro capítulo. No es otro, pero... Oye, nuestro recorrido en las rutas de la región de Antofagasta, estamos actualmente en La Rinconada, un sector importante de la ciudad, a solo que son autos súper dinámicos porque son los únicos que tienen caja reductora, a pesar, no sé, por las camionetas mineras que nosotros estamos acostumbrados a verlas. Estos son uno de los pocos vehículos que tienen caja reductora, ¿cierto? Correcto. Quedaste, pero Claro. pasmado. No, pero preguntarte eso, ¿qué es lo que es tener una caja reductora?